Bishakaitanga Tongorok Lajak, Buma Bofa Tijak, Nukung Kazak Hinpano, Shai Shak Hamia Tongorok Lajak Nibagi, Bihigbo Ajiwi Kaham Shak Narimanlia, Haini by Ticket Tijitun Hilino Tongorok Laitonka, Ovino Horijomatia. Hayungo coronavirus ebrumja lockdown dijak ni bagai nukhungo tebo bial akarkha keri ni bisingsi ajima lama keri ni bagai tabo gumati hangkor tisa kufur kamini oboino hori joma tiani nukhungo tebo bial akarkha hani lukrok laithangnai salrogo kwbangma sak hamyarongno chubawi hamri tisaka tabuk takhok oboino hori joma tiabo haino buino hamti hamnani musung jagai hani lukrokni thani chubasu sankha chubasu sanke sakdok nairiboi hamane hinei kha khayo takhok oboino hori joma tia haini bai hastini kha kwa lukrokni thaniwa sakni birmante bemarni kothmano sabai koimung tisaka ani bohoksi misalailah ha mai bersama ya tibinung ya thuya gosi pangma tongga anuksia sahaja faro bajawati te busabtu bikre lazon bikre jasya wa phasa sikriani amake karanang thai palha baba gulan mui bai buri uthar jak palha ane kira sahaja roba jagradi doctor utamalia atho yang go se pom kemba tongja sig mai besamalia tibunu malia iboki og saka kokmang tongsi mau faro krijani Serasiko siangga thui pela watang ke karanangge to kelasine palmalia era rang rokhe wang thangsinai era rang le kang haga sema thuisinai anu kisa sajo roba jagradi anale Hai kerama sebang segi. Age din hazar rok khaisa jag bufang rok mara jag. Tagamung se khaimalia thuya go sima tongja sigi. Marung go bahanya buis Oboino hori joma tiane nikuma gomoti hangkor tuido amsai tuisa kopor kami bini bank details engka Tripura Gramin Bank account number engka 806702600026 IFSC code number engka UTBI 0RRBTGB bini kokdung number engka 9366013773